Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Мосафир кем була икәнен аңлатҡас, мин аптырашта ҡалдым. Беҙгә 80 километр үткән кеше генә мосафир була тип әйткәйнеләр. Мин ауылдан 10 километр алыҫлыҡта урынлашҡан район үҙәгенә йөрөп эшләйем. Мин мосафир булып сығаммы? Сөннәт намаҙҙарын уҡырға яраймы мосафирға? Тип һорағандар. Бер һорауҙа бер нисә һорау инде. Беренсенән, дөрөҫ, беҙ баяғы әйткәйнек, э, мосафирҙың ҡайһы ваҡыттан мосафир булып э, һаналғаны тураһында. Ягъни, әгәр үҙенең ауылынан я ҡалаһынан сығып китһә һәм ниндәйҙер билдәле ишаратты үтһә, ана шунан башлап ул мосафир һанала. Ә 80 километр тураһында әйткәнегеҙ, ул э, сәфәр нимә икәнен аңлата. Сәфәр, ягъни мосафирҙың юлы ул 80 километр, ысынлап та. Шуға кеше әгәр ниндәйҙер сәфәргә сыҡҡан икән, 80 километрлыҡ юлға, ана шул кеше ауылының я ҡалаһының һыҙығын үтеү менән мосафирға әйләнә. Шунан ни, һеҙҙең район үҙәгенә йөрөүегеҙ, әлбиттә, был сәфәр булып һаналмай, әгәр сәфәрҙең ниндәйҙер ҡыйынлыҡтары булмаһа. Сөнки 80 километр тиһәк тә, беҙ бит инде тағы ла ул сәфәрҙең ҡыйынлығына ҡарарға тейешбеҙ. Ҡайһы ваҡыт 80 километр түгел, ә әҙерәк булһа ла, был бәлки сәфәр хөкөмөнә керә, сөнки унда билдәле ҡыйынлыҡтар бар. Э, был айырым бер тема инде. Шунан сөннәттәргә килгәндә, э, сәфәр ваҡытында сөннәттәр уҡылмай, истисна, исключение, иртәнге намаҙҙың 2 рәкәғәт сөннәте. Мана был сөннәт уҡыла. Һәм шулай уҡ витр намаҙы ла уҡыла.